ودرب به نور، به ترقى، به تحيا عالما حرا فخور. اطلب العلم أخي. Тахана вайна юкъахь долуш долу Ӏадарш баш-баш ду. Божарийн Ӏадарш олуш дерг ду, зударийн Ӏадарш олуш дерг ду. Делахь божаршна мегар дуй зударшна лелош долу Ӏадар лело, я зударшна а божаршна лелош дерг лело мегар дуй? Делахь вайна тахана хаа дезарг, тахана цхьадолу Ӏадарш къаьсттина зударша бен ца лелош ду. Уьш божаршна мегар дац. Уьш божаршна мегар дац. Иштта зудчо лелош дерг божаршна а мегар дац, божарша лелош дерг зудчунна а мегар дац. Делахь вайна юкъахь тахана дуккха а Ӏадарш ду, божарша, зударша цхьаьна лелош. И леладарх хӀумма а дац. Божарш, зударш цхьатера леладо иза. И леладарх хӀумма а дац. И дечу хенахь къаьсттина зударшна ду аьлла делахь, я божаршна ду аьлла делахь, и цара общий цхьаьна лелош делахь, хӀумма а хир дац. Делахь, къаьсттина зударша лелош йолу хьожа Ӏадатехь йовзуш ца лелош елахь, иза божаршна мегар дац. Я къаьсттина божарша лелош йолу хьожа божарша бен лелош яцахь, иза зударшна мегар яц. Иза вай лелочу хьоле хьаьжжина хир ду, вай Ӏадате хьаьжжина. Зудчунна, стаганна шинне мегар ду иза, и хьожа общий лелош хьожа елахь. И хьожане хьаьжжина хир ду, и зударша лелош гӀараяьлла елахь, зударшна ю иза, божарша лелош гӀараяьлла елахь, божаршна хир ю иза. И я цара зударшна аьлла лелаелахь, я божаршна аьлла лелаелахь. Тахана дуккха Ӏадарш ду дуьхьа, деккъа зударша бен лелош доцуш, вай махкахь ду уьш, уьш божаршна мегар дац. Я иштта къаьсттина божаршна дерш зударшна а мегар дац. ХӀунда аьлча Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, АллахӀ Дала неӀалт аьлла хьадисехь деана, зударах талбуш болу божаршна, божарах талбуш болу зударшна.